Amerikane aziya kiliyar gorí diyé Joe Bidene, Irane maribó de yián konfom. Lekin ei háftar bútore maribó, mara ibá bicí zobordós mara óibo. Iranor torfóttu goda háli elan gorí diyé de. Foillár nani no mariyún wan thaimot, ibá mariyún de ek din no, sair din urauri mariyún, alok alok zagattí mariyún. Ókkore kúra elan gorí di félaiye, ehón fura toiyarit mare, Israel yó fura toiyarit mare, tarár maincóre tará córai félaiye, mor bein ól. Irakor bútore yó híndala mane ki US ore domki diyé de, agar añár air space ottú zodi agar zodi honó ekkán zodi hárkot goijjé de óile, tor zedúgun base asé, iínore toba gorí félaiyum. Arekkán boro update, USA fura takot loi, aircraft óite, hawar jahaz óite, MQ-9 óite, zeto rohomor, MQ-9 yar agottí háñttan foijjonto Houthise mari keéngorí giraiyé onora dekó. Híndala American óite, British óite, Germany óite fura miliyóre ki goijjé, takot estemal goríyóre Israelore basaibálla toiyar ói táke. Lekin Joe Bidenor torfóttu kiliyar hoi diyé, 7 dinor bútore Irane hamla gorit fare. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat ulamaye kiram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fazal karam loire onorar hadem, onorar muúntu part 441 nombor, 41 nombor part loire cúmar óilam. Kuccú onorar añí ziín niki internationalor kuccú zoruri fura duniyar hóbor hoiyún hoiyére hoi no fari. Part ugánot mare 440 nombor partot onora part yián zai saiba, yián mare onorar opinionore onora pec goriba. Toi ei part yián mare mor hozorot ol foilla cúrur mare onorar añí hóbor hoiyún de héçe bútore Arkanor zibá niki ehón uggúa group noiya toiyar goijjé de yián fúna zar, zibá niki Arkan National Defense Force hoiyére mor báiyain ol. Ibát mare join ó, kiyólla iín óilde koumor bútore debate goron, koumor bútore fitna foida goron. Ze koumor bútore zanoiya beci ói zaibogói, manoiya no tákibo, koum íba toba ói zaibogói. Ar ze koumor bútore manoiya táibo, koum íba hár woktot mare kamiyabit mare táibo. Yar fore mor hozorot ol, ze koumor bútore hátiyaror party beci ói zaibogói, koum íba toba ói zaibogói. Rohingyar bútore sirif hátiyaror party bodolat asé, zibár uore sát don foitto, zibár loi mili ham goron foitto, híbare rakí notun notun bana banai koumore din ke din, din ke din duniyattú fura fela. Mor hozorot ol, Mangdot mare kuccú zagat mare lorai thánda óiye, ar kuccú zagat mare lorai soler. Héçe bútore lorai thánda óiye de zaga óiye de mor báiyain ol, onorare añí ottú hoi di. Hozorot ol, onorare añí aziya internationalor partot mare hotá hoiyún de héçe bútore foilla cúrut mare mor hozorot ol, Israelor war update agottí onorare hoi di. Israelor zibá niki defense minister asé Gallant, ite, itar de Netanyahur dormiyanot mare doromoro mane ki behes ói giyói. Kiyólla? Netanyahuye tar koumor muúntu, tar sorkare hár woktot mare elan gore de, añí jitir, añí mane ki annain far. Hár loi? Hamas loi. Hamasore añí fura felar, ar ekkán asar asé de, iín yó fura felaiyum. Yiánot mare Gallante ki goijjé, ite hoódde Netanyahuye iín beggún zútha misá hotá hoódde. Toi tarár bútore zehón ehón anbon ói giyói, ite hár edde asé de, aró tarár mane ki aró bout minister ókkole, endilla pure Yahudi ókkole, Netanyahur hátot mare dec toba ói zaibo, borbad ói zaibo, tar decor bútore tar hélaf awaz ókkol uçér ehón. Zong ibá tallá ki gorédde, zong ibá fura publicolla gorédde no, yiánor zimmadar óilde ite. Toi yiánot mare ehón tarár bútore hotá ókkol anbon ór mor báiyain ol. Al Qassam Brigade héndilla mane ki sniper ezzonore guli mariyóre wasali jahannamot mare foóñsai diyé. Kiyólla Filistinor bútore tará zulum ókkol gorér, endilla Filistin ókkolor góror bútore góliyóre. Yar forettí Mahmud Abbas travel goijjé, foóñsce goi Raciat mare. Hotá ki soler, iín fore aiyére onorare hoiyum, aijjó tará héçe íbare estekbal goijjé. Joe Bidene hoódde ki, añí job tok ke así US ot mare, tob tok ke añí yiánor acá gorí ceasefire óibo de yián Gazat mare. Lekin añí zodi agor Razattú zodi añí zodi agar zodi lami zagói de óile, yíanor añí wada nogorí, yíanor añí acá nogorí, ceasefire goríbo de yían. Bura halot dua, mor báin ól, hodún ciz goijjé, hodún kotala kotili gorá báiye, onora dekó. Te táile bore ceasefire goráibo. Aziya te hodún modot ókkol goijjé mor báin ól, e masum ókkolor, rari ókkolor jan ókkol loiyé de íte. Te hoódde ki añí táile ceasefire óibo, añí no táile ceasefire noóibo, yían te elan gorí diyé tar news ot. Hezbollah ye aziya binnar woktot mare 75 wá rocket ek thaimot mare maijjé de héçe, hínti 70 gua foijjonto Israelor Iron Defense e, Iron Dome e ki goijjé? Kabar gorí felaiyé. Fañssúa rocket zaiyóre alak alak zagat mare zaiyóre hit óiye. Ziyánot mare oindor uiththé, sailenor awaz nili aiccé. Yárfore mor hozorot ól, US or White House ottú elan goijjé, MQ-9 ziyán asé, yían Lebanonor side ot mare, Beirut, ziyán niki Hezbollar giya ókkol asé, adda ókkol asé, iínot mare tainat gorí diyé, travel gorér. Hezbollar torfottí elan, Hasan Nasrallar torfottí, hóde añí fura toiyar, añár ziyán niki nagirit asé, iínore añí hóta felaiyí, fura toiyarot mare asóm Beirut. OIC ye hóde ki arejan joldittú joldi meeting ot mare beggún attend ó. Zibá niki begairot namgán asé de mor báin ól, honó ham nái. Aziya tamam duniyat mare onora añárar Rohingyar hotá bad do. Itarattú boro dami, Gazat de Filistinottu boro dami manúic asé né? Aziya tarare enguriyóre nosol kuci gorédde, zulum gorédde, kotole am gorédde, hamoc sai táki ninda gorédde mor báin ól. Odode tara Yohudi Nasara ókkolor zebore, mane ki, sar, tarar dulare bor, tarar zuta boiyer, inor halot onora dikor. Héçe abbar kucci Rohingya hóde ki no, OIC añárare dec loi dibo. Óra asé de dami nami musolmanore basai no farer, tuáñra añárare kenguriyóre dec loi dibo, mor báin ól. Israele, mane ki, Israelor kuccu endilla kattar Yohudi ókkole open iyan zin niki violence or bútore guideline or helaf mor báin ól endilla awaz aiyóre fura open iyan US or media t mare hóde ki, hóde no, Israelor sorkarore umrit gorir, appeal gorir, Netanyahure, hóde Turki, héndilla Siriya, Gaza, iginore mari toba gori fela. Te buza zadde itarar nicana yó iyan honnán Gaza, ziyan niki Masjid Al Aqsa ziyan asé, iyanore target, tara third temple banaibar, iyan óilde fura irada. Aró te hóde kuliyóre, no, añárar ziba Masiha Dajjal aibo, in zodi no goró de óile añárar Masiha no aibo. Uskaiyóre, mane open iyan elan ókkol der. Yar fore te mor hozorot ól, London ot mare protest gorédde, ze zagat mare hondilla mara dóra gorér Filistinor fokkotti protest gorédde óile, lakor uore manúic rastar uore aiyóre Filistinor fokkotti protest gorér. Norway hóde ekkán mane ki héndilla zagat mare protest gorér kuccu Yahudir, Yahudi hudunor kuccu hakikot, tarar hosara hakikot. Maila fuaindóre aiyóre attack gorér. Morotfuain inde, ziba morotfua attack goijjé boide, uggúa Filistinor fokkotti tara protest gorédde Norway mare, hítarare aiyóre enguri domki homki de, thelar marer. No maila fuain diyo ódede iyanor juab tare muk borabor diye. Spain ot mare héndilla mane cycle or ze niki prank boi soler héçe, Yahudi cycle soladde boktot mare, prank dedde boktot mare, competition ot mare, fura Spain or field or bútore Filistinor jhandare kúli diye. Ziyanot mare fura media ot mare cisiyan viral ói giyói. Yar fore Japan ot mare yó aziya lagatar 2 din foijjonto protest gorer bibinno zagat mare Filistinor buriyóre. Mor hozorot ól, Paris ot mare Olympic cúru óiye de zaga iyanot, mor báin ól, héçe ziyan niki field asé, field or bútore Filistinor fokkotti mane ki nara ókkol lagar ar tara jhanda ókkolore eri diye. Sweden ziyan niki dec asé, iyanor bútore yó ziyanot Filistinor fokkotti awaz tule de óile mara dóra gore, héçe bútore yó Filistinor fokkotti awaz tuler mor báin ól. Yar fore mor hozorot ól, héndilla US ot mare uggúa Yahudi, duizon Yahudi, héndilla mane petrol pump ot mare tel dito giyé garit, uggúa Bangali, Bangala ezzone, hítare, akkuare, héndilla live maa boin dóri galagali gorí zalil goijjé. Ehón tui nili zagói añár petrol pump ottí hoiyére beci bura bala hoiyé, ziyanot mare fura Yahudi zalil ói giyói. Sinar ziba niki prodhan montri asé, ibaye hóde, hóde Gazar mamala iyan clear ói zagói de óile, joldittú joldi añára inore wapes banaiyum, Gazare wapes toiyar goríyum. Héndilla Iran óite, héndilla mane ki Russia óite, héndilla China óite. Foila cúrur mare China ye open iyan elan goijjé mor báin ól. Yar fore aiyí Iranor update, Iranor torfottú hóde ki, hóde Amerikane aziya kiliyar gorí diyé Joe Bidene, Irane maribó de yián konfom. Lekin ei háftar bútore maribó, mara ibá bicí zobordos mara óibo. Iranor torfóttu goda háli elan gorí diyé de, foillár nani no mariyún one time ot, ibá mariyún de ek din no, sair din urauri mariyún, alok alok zagattí mariyún. Ókkore kúra elan gorí di félaiye, ehón fura toiyarit mare, Israel yó fura toiyarit mare, tarar maincóre tara córa félaiye, mor bein ól. Irakor bútore yó híndala mane ki US ore domki diyé de, agar añár air space ottú zodi agar zodi honó ekkán zodi harkot goijjé de óile, tor zedún base asé, iínore toba gorí félaiyum. Arekkán boro update, USA fura takot loi, aircraft óite, hawar jahaz óite, MQ-9 óite, zeto rohomor, MQ-9 yar agottí háñttan foijjonto Houthise mari kengori giraiyé onora dekó. Híndala American óite, British óite, Germany óite fura miliyóre ki goijjé, takot estemal goríyore Israelore basaibálla toiyar ói táke. Lekin Joe Bidenor torfóttu kiliyar hoi diyé, 7 dinor bútore Irane hamla gorit fare. Yiánor mare bicécca dec ókkol ehón perecanit mare, hóde hamla no goríle behétor óibo, jong no cíçe fán, jong cíçi zagói de óile third war or uzu manúic zan maribó. Allah hefazot gorók, mor bein ól, musolman to namgán asé de ehónor woktot mare, job tok ke tamam duniyar musolman ek no óibo, tob tok ke Allar modot ruiye zobinor uore no aibo. Yián kiliyar. Allah taala buzibálla toufik douk. Part yiánot mare onora óiye de iín international or update. Ar Gazat mariyó endilla mane ki bari bari Israeli attack ókkol gorer, ziínot mare beca beci manúic ókkol zan zargói, ziíne ilac nai, héçe hospital nai, ziínore héndilla mane cílottú tuler de woktot mare tulon foijjonto zangán táke, tuillé óile intekal ói zargói, héndilla házar házar manúic ókkolor zan ókkol zargói. Saudi Arabor ekkán Mohammad bin Salmanor torfóttu hóde añár ziyán niki air space asé, yiánor mare honókiyóre zaga diya no zaibo, kiliyar elan gorí diyé. Te aziyar update óiye de eddur, mor bein ól, baki update or intezar goríyon. Noiya bái indore request gorir, onora fottí zone yiánore, part yiánore share goríba, ar zara niki part loiyóre onorattú confuse no fán, añí part kiyólla di, ze bái indi part 430 nombor saiyé de óile, íbattú abbar sán no fore fán, 31 nombor zai sai fare fán, part loiyóre di. Onorattú honókkán mane ki update missing goré de óile onora buzi no faribá. Ítalla part ore onora save gorí rakíba, part yián sai óile dusra part ore sai fare fán. Ar share goríba, like goríba, subscribe goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Ahmed.